nawku daw jau lu ai, ya matut na mung, shi a mungga hpe e woi awn myit mang lu na matu ahkaw ahkang hpe hkam la ai majaw, shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Anhte dai ning gaw, Shakawn Kungdawn 119 hpe e anhte ni madung tawn let, anhte rau sha sharin hkam la ai, myit mang ai shaning mung rai nga ai. Anhte dai ni gaw, anhte nambat mali rai na re, ndai ga kanu, alphabet ni kaw na, 119 lang na Shakawn Kungdawn 25 kaw na 32 hta e rawng ai, ndai daw kaji matsat rai nga ai. Ndai daw kaji matsat shawng nnan na ga si gaw Dalet ngu ai ga si alphabet hte hpang ai. Ndai Dalet ngu ai ga si gaw grau na Israela masha ni hpe e, shi yu yang mung chyinghka lam rai nga ai. Shanhte hpa baw hpe myit dum ai i nga yang, Karai Kasang a man e, Holy of Holies ngu ai, Htingnu kata kaw shang wa shaloi, ndai chyinghka ni hku nna, dai chyoi pra ai wa kaw e shanu sit shang sa wa ai lam hpe e, shanhte myit dum ai hku rai nga ai. Shi a ga si nan mung Dalet nga gaw chyinghka, gate nga ai lachyum mung rai nga ai. Grau na ndai ga si, ndai hpe mu ai shaloi gaw, anhte Karai Kasang a man e, the presence of God, anhte ni sit shang ai lam hpe e, Israela masha ni hku na grau na myit mang lu ai lam mung rai nga ai. Rai sa, ndai daw kaji langai hkrai gaw, Dalet ngu ai ga si nambat mali rai nga ai. Dai hte hpang e, shang ga anhte ya hte mung tsun wa sai, ga yan shagu, daw kaji langai hkrai mung, dai kaw e Karai Kasang a mungga hpe e, ga si n bung ai hku na amyu myu lang da ai. Ndai gaw, English hku na gaw synonyms nga ai. Ndai gaw anhte yu dat ai shaloi Karai Kasang a mungga hpe, word, mungga hku na mung anhte mu lu ai, statute, na matsun maroi lam ni hpe, precepts, ngut ai hpang commandments, your testimonies, ndai zawn re ni ga si ni anhte ni, yan shagu kaw e, Karai Kasang a mungga malai hku na, lachyum bung ai ga si ni hpe bang nna, Shakawn Kungdawn shara gaw ka da lam hpe mu lu ai. Karai Kasang a mungga anhte Jinghpaw hku na nga yang gaw, langai mi sha, grai law law anhte n lu lang. Ndai Hebre masha ni gaw mungga hpe lam amyu myu hku na chye tsun ai hku rai nga. Ndai gaw anhte, ndai uhpung uhpawng ni hpe e, sawk sagawn ai anthropologist ni gaw, hpa majaw, ndai over lexicalization da, English hku na gaw loi mi, grai rai na, ga si langai hpe amyu myu hku na tsun ai. Ndai gaw kaning re ni kaw byin ai ta, nga yang gaw, ga si langai hpe anti-society. Anti-society ngu gaw, uhpung uhpawng kata kaw na, loi mi shinggan kaw rawng mat ai ni, uhpung uhpawng kata kaw na, loi mi, n shalawm la hkrum ai ni, grau na ndai, ya anhte na, dai ni na nga yang gaw, htawng masha ni, htawng ta ni, mada lantaye ni, anhte ni ya gang ni, gypsy ni, ndai zawn re ai, uhpung uhpawng kaba kaw nga sa, rai timung, uhpung uhpawng kata hku na hkrak sha n shang lawm ai sha, shanhte na style hku na shanhte nga ai ni gaw, ndai zawn re na, ga si langai mi hpe ha rai timung da, shanhte gaw amyu myu hku na tsun ai lam hpe mu ai. Grau na grau ahkyak ai ga ni nga yang grau ga si law ai da. Ya, ndai lantaye ni, ndai gang ni gaw, sanat ngu ai, gun ngu ai ga si hpe e, gun ngu ai hpe ga amyu myu hku na mai tsun ai. Shanhte gaw, gun ngu hpe ga, shanhte hku na sawn ai jang gaw, mali manga shi, wowhara ni pru wa hku rai nga. Hpa majaw nga ndai gaw, ndai shanhte a uksu kata kaw sha chye na hkat, an shinggan kaw na ni n chye na. Dai ni English ga gaw, English ga ha rai nga ai. Ya, shan chyang ni, ya ndai ni Black History Month, shan chyang ni ga English ga, shanhte shada sha chye hkat ai. Hpa majaw nga shinggan na ni hte e loi mi nhtan shai hku na shanhte myit mang tsun shaga. Dai Grau na shanhte gaw ahkyak dum ai ga si ni gaw da. Arai gaw langai mi sha rai tim ga si law law nga ai, ya gun, drug, si nga hpe ma amyu myu nga, anhte gumhpraw, anhte Jinghpaw, anhte Myen, anhte hkan pyi gumhpraw nga yang, ye mung nga, daw mung nga, amyu myu bai nga ai. Ndai lam hpe mu lu ai. Ndai, anhte Chyum laika kaw bai yu ga nga yang, anhte ni ya, Yawhan a kabu gara shiga laika kaw e, Yawhan laika hpe ka ai wa gaw, Madu Yesu Hkristu a mying hpe e, Madu Yesu Hkristu ngu gaw langai sha gaw rai nga, rai timung, ga si myu myu lang ta, chyinghka, alam, nhtoi, mungga, sagu rem, amyu myu, ndai gaw shanhte a matu ahkyak ai majaw ga si mung amyu myu nga hku rai nga. Ndai hte maren ya Shakawn Kungdawn sara wa mung, mungga ngu gaw, anga gaw ahka ra ai hte maren, shinggyim masha gaw nbung chyu ra ai hte maren, shi a matu gaw mungga, grau na Israela masha ni ndai uksu a matu gaw, ndai chyum mungga hpe hkan ai ndai ni a matu gaw, mungga gaw grai ahkyak ai re ai majaw, yu, daw kaji langai hkrai kaw mung, Karai Kasang a mungga hpe e shalawm da ai, ndai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai ni gaw, anhte ni daw kaji 25 kaw Shakawn Kungdawn sara wa gara hku hpang wa ta nga, nye a myit masin ga nhpu hta a jung nga ai, na a ga hte maren ngai hpe jahkrung ya e. Dai gaw dai ning na, anhte ga baw rai nga, na a ga hte maren, na a mungga hte maren ngai hpe jahkrung ya e. Anhte lai wa sai bat, Shakawn Kungdawn sara wa loi mi high pitch rai nga, ngai mungkan ga ntsa sak hkrung ai shaloi, lam n yit na matu na a mungga, ngai hpe e, ngai hkan nang hkan sa na, na a mungga hpe e, ngai gaw map, myi pung yi na lamu ga sumla shatai na ngai hkawm na nga na shi grai confident hte tsun ai rai nga. Ya ndai gaw loi mi nsen loi mi shai mat wa sai, 25 gaw. Nye a myit masin da ga nhpu hta a jung nga ai. My soul clings to the dust. Dust ngu ai, ga nhpu ngu ga si gaw, Israela masha ni a matu gaw tsawmra hkrat sum ai lam rai nga ai. Ga nhpu ngu ndai dust ngu ai gaw, kaning re ai shara ni kaw tsun ai ta nga, si ai shara hkan rai yang mung, ndai ga nhpu rai. Mourning, yawn hkyen ai shaloi mung, nhpu kaw rai nga ai, nga gaw dai yawn hkyen ai ga rai nga. Kaya kahpa hkrum ai humiliation, kaya kahpa hkrum ai ten nai nhpu kaw rai nga yang dai, nang kaya nhpa hkrum ai ten rai nga. Ya ndai gaw, Shakawn Kungdawn sara wa ndai, shi kaning re shara kaw ta nga gaw, hit the bottom pit, sung dik ai shara kaw shi gaw rai mat ai da. Ndai gaw season of faith rai nga. Anhte makam masham mung, galoi mung grung nga na, n-gun mi alu nga na, galoi mung kabu gara hte jahtau ai hte tsun na, ten mung nga ai le. Rai timung, anhte shinggyim masha gaw, i kalang lang, jut mi shara kaw sa magaw rawng mat na, ten mung, anhte makam masham hkrun lam hta, anhte sak hkrung lam hta nga ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw dai rai nga, shi gaw jut kaw e sa magaw rawng mat na, lam hpe mung shi tsun dan nga ai, Karai Kasang gaw. Dai majaw Shakawn Kungdawn laika gaw anhte a matu grai ahkyak ai ngu gaw, i kaga laika ni gaw da, ga shagawp zawn re ni, hpaji ningling ndai laika ni gaw, nang hpa baw galaw ra nga, nang hpe tsun ai, nang hpe matsun ai ga. Shakawn Kungdawn gaw na a malai hku na shaga ya ga. Speak for you, not speak to you. Ga shagawp laika sa hti yu le, nang hkan ra na hpe, nang hpe matsun tik tik re ai. Rai timung, ndai Shakawn Kungdawn sara gaw, nang ga si n lu ai n re ni, ndai gaw sa tam ra. Dai majaw, Bonhoeffer, Dietrich Bonhoeffer gaw, dai, shi na matu gaw, Chyum laika kaw nan ndai Shakawn Kungdawn laika gaw shi na matu gaw, ahkyak dik, shi a asak grau na shi htawng kaw sa rawng mat ai shaloi, ndai Shakawn Kungdawn laika kaw na ga si ni gaw, shi a malai Karai Kasang a man e shi gaw dan dawng pru na matu ahkaw ahkang lu. Ndai gaw ya Shakawn Kungdawn sara mung ngai gaw, nye a myit masin ga nhpu hta e jung nga nngai. Na a mungga hte maren ngai hpe jahkrung ya e, nga na jahtau ai lam hpe anhte mu lu ai. According to your word. Anhte kalang lang rai yang gaw, ndai mungga hte gaw gara hku na, ngai hpe ndai ram myit n pyaw gaw mungga gaw ngai hpe gara hku na shalan shabran lu na ta ngu anhte nau n kam ai. Kalang lang ai, Chyum laika sa sharin ai, Chyum laika sharin ai, conference zawn re gaw sa, anhte hti yang gaw dai hku n pru wa le, nga na tsun wa ai. Anhte makau mi gaw dai mungga gaw anhte a matu n lu shaga taw nga ai. Mungga hti ra gaw chye taw nga ai. Ndai yawn hkyen hkrum nga ai, ngai ni nkri hkrum nga ai, ngai ru tsang nga ai, mungga hti ra gaw chye ai. Rai timung, dai kaw na anhte ni atsam n lu hkraw ai. Ndai mung anhte myit yu hpa rai nga ai. Shakawn Kungdawn sara wa na matu gaw ndai. Na mungga hte maren, ngai hpe jahkrung ya e, nga na shi tsun ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Shi matut na ndai Karai Kasang kaw akyu hpyi ai ga hta shi matut na hpa baw tsun ai na, 26 hta e, nye a lam ngai hkai dan nngai rai nna, nang ngai hpe htan ya na ndai. Nye a lam. When I told of my ways, you answer me. Karai Kasang a man e anhte sit shang sa wa shaloi gaw, anhte ni kalang lang rai yang, ngai ra ai hku, ngai, ngai, ngai nga ai hku na anhte ni sit shang wa shaloi, sak hkrung lam hta mung anhte dai hku na, ngai myit mang da ai, ngai tsun ai, ngai lajang da ai, ngai hkyen da ai lam, ngai ndai hku sawn ai, ndai hku nga hta anhte ni sa wa yang, Karai Kasang a man e sit shang na yak nga ai. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, nye a lam ni nang hpe ngai tsun dan sai, ngai gade ram ndai zawn re byin ai yawng hkra, confessional. Ndai gaw grai ahkyak ai, Karai Kasang a man e anhte ni confess galaw ai. Karai Kasang kaw pyi anhte ni n sa san sha n lu tsun yang gaw, yak ai hku rai nga ai. Ya anhte ni ndai grau na Protestant ni gaw dai nau n galaw, confessional. Ya anhte hpunau Catholic ni gaw dai ahkyak ai magam bungli rai nga, Karai Kasang a man e. Ngai kaw byin ai, ngai hkrum sha lam yawng hkra hpe e, Karai Kasang a man e yin la ai lam. Anhte gaw dai n galaw ai, rai mi skip galaw ai. Karai Kasang a man e nye a lam ngai yin la ai shaloi da, Shakawn Kungdawn sara wa, ngai Karai Kasang a man nye a lam ni hpe ngai tsun ai shaloi, nang ngai hpe e madat ya ri. Na a mungga ngai hpe sharin ya ri, nga na matut na shi tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Mungga, mungga nga na, sara ndai ni gaw mungga hkrai ahkyak ai nga tsun ai. Anhte hpe sha n re law, Charles Spurgeon nga, dai kaw na, grai ya anhte ni tara hkaw sara kaba kaw na Charles Spurgeon gaw sumra mi kungkyang ai wa rai ndai mungdan. Na Spurgeon wa, ndai tara hkaw hkaw rai shaloi, hpung masha langai mung, ya, tikpan pinya mung grai htun ka taw nga sai, sociology, psychology, grai nga sai le sara. Dai ni mung loi loi tsun yu le, nang gaw mungga hkrai nga nga tsun ai. Nga shi gaw sa tsun ai hku rai nga Spurgeon wa hpe. Dai she Spurgeon wa gaw, "Kai taw, ya wora kaw na, myit hpaw mi langai mi myit sa ngai kaw du wa na, shi a kasha si mat sai da, shi kasha n nga mat jang, shi masha hte ngai hpe hkrum na kun, nga na ngai hpe sa san ai da. Ke, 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 nanhte a tikpan tsa uk ni kaw na, shi a hpe ndai yawn hkyen hkrum nga ai kanu hpe anhte ni gara hku mahtai jaw na kun, tsun yu ga. Shapraw dat yu mu," nga na shi gaw la taw nga hku rai nga. Kai, ndai kasha n nga mat ai kanu hpe anhte ni shalan shabran lawm ga. Shi gaw la taw nga, kai, tikpan tsa uk hkan na, science kaw na, social kaw na tsun yu. Azim sha nga mat, n pru hkraw hku rai nga. Rai jang gaw da, anhte hpe e, ya ndai ten hta e, ndai hpe, ndai kanu hpe e, mahtai jaw lu na, shalan shabran lu na gaw, ndai laika buk sha rai nga, let us go back to the book, let us consult to the book, ngu na, hpung masha ni hpe tsun let, mungga hpe matut htawn ai lam hpe e, anhte mu lu ai. Chyum mungga gaw, Shakawn Kungdawn sara wa matu yen shagu, yen shagu le, mungga, na a matsun maroi, na a numhtet ga, na a sakse ga, na a ga sadi, na mungga hkrai rai nga. Ndai gaw grai ahkyak ai lam hpe e mu lu ai. Ya ndai, American mung kaw e, grai rai na Google kaw na head engineering, engineer re, shi mying gaw Ray Kurzweil da. Ray Kurzweil nga wa gaw, shi gaw father of singularity nga wa rai nga. Ndai gaw hpa baw ta nga yang gaw, ndai wa gaw hpa baw kam ai ta nga, ya shi na prediction shi grai galaw ai. Ndai prediction ni galaw ai shaloi gaw, 2045 ning kaw ram kaw du wa shaloi gaw da, anhte jak intelligent, machine intelligent hte shinggyim masha gaw, Mars langai mi hpa tai mat wa na re, nga na shi tsun da, anhte makau mi naw hkrung nga na ten rai nga, shi gaw ndai hku tau hkrau rai na predict galaw da, shinggyim masha hte intelligent langai hkrai sha rai mat wa na. Na ai shaloi gaw, loi mi na yak na zawn nga, singularity ngu gaw, merging with humanity and machine. Ya anhte mu hpang wa sai hku rai nga, ya mi set ni pru wa, i moi gaw anhte shaning shagu mi set sa tai n ra. Ya gade nna ndai mi set ngai gaw, langai mi sha ra ai. Na a mi gade ram yawm tim ndai mi gaw, ndai mi set gaw adjust galaw ya. Langai mi sha ra, dai gaw, na a mi sha rai mat wa, langai mi sha. Hpa wa ngai hpe galai shara n nga sai, na a mi n-gun nga ai hte maren ndai mi set gaw adjust galaw ya. Yu ya anhte ndai, anhte a iWatch hpa pyi yu, anhte na, anhte lang ai watch. Ya laning hte laning, ya ndai gaw tui tu mung shi tai ya da, si chyu mung shi tai ya na, nang stress gala gade ram law mung shi tsun na, nang hpa baw galaw ra ngu mung ndai gaw yawng hkra matsun mat wa na. Ajak anhte hkum de kap mat wa, langai sha rai mat wa. Yaw anhte hkumhkrang kaw mung titanium ni ya gade nna rawng taw nga. Ya ngai option nga wa hku rai nga, ya ndai arthritis byin na, hpa baw mai dang ya Germany ni gaw dai loi mi yawm wa shara kaw e shanhte ndai liquid langai mi htu bang jang gaw dai, ndai laswi ni mung shi hte shi rai mat wa na. Ndai gaw ajak hte shinggyim masha langai mi sha rai mat wa. Singularity. Shan wa gaw hpa baw galaw ta nga, ndai Kurzweil wa kasha, Amy Kurzweil nga ya TED Talk kaw anhte ni sa tam yu ga. Shanhte hpa baw galaw ta nga, kawa, shanhte a kaji dwi, ndai Fred Kurzweil ngu wa gaw, oh, Germany mungdan, ndai Australia kaw dai ten hta e, ndai Nazi wa, ndai Jews ni hpe hkan rim sat ai kaw e hprawng pru wa. Fred gaw ndai de hprawng pru wa, shanhte kaji dwi wa. Hprawng pru wa timung shi gaw galoi mung shi nta masha ni hte hka ai ten hta laika galoi mung ka ai. Like, hpaji jaw ai lam ni galoi mung ka na shi gaw, shi a myit mang ai lam shi gaw, ndai musician mung rai nga ai. Shi music ka ai shaloi mung, ndai music ngai hpa majaw ka, gara hku hkam sha ai. Ndai advice ni hpe shi gaw correspondent kai galaw da. Ndai correspondent ni gaw ya ndai Ray Kurzweil wa gaw hpa baw galaw ta nga yang, ndai kaji dwi wa si mat ai rai timung, shi a shagun da laika ni yawng hkra hpe e mahkawng da na, ndai jak kaw bang da, ndai bot kaw bang gaw, AI bang gaw dat ai. Rai jang he, ndai gaw he, shi a myit mang ai lam, shi a sawn ai lam ni gaw yawng hkra kaji dwi na myit masa ni, shi a hpaji jaw ga ni gaw ndai kaw rawng mat ai hkawng nga, ya ndai Siri hte mai ga shaga hku le. Ya ndai Amy ngu kashu wa gaw galoi mung kaji dwi hte n hkrum ga. Rai timung, ndai jak rai ndai gaw kaji dwi zawn nan shi hte mai shaga hkat sai. Kaji dwi nang dai kaw re nang gara hku galaw, dai ten hpa baw galaw ai, ndai music ka she nang hkra hku hkam sha, jak hte mai ka, shi si mat sai. Rai timung, kashu hte naw mai shaga shi, a chyan pe ni yawng hkra naw mai galaw taw nga, ndai jak, kaji dwi a myit masa ni, shi a document ni yawng hkra hpe bang ni, dai majaw dai hpe Fred bot nga. Ya dai zawn re ni law wa hku rai nga, ya ndai jak rai ni, masha galoi n si sai. Nang masha si mat timung, na a myit masa ni, nang shi hte nang naw hkrum mayu ai, shi gara hku myit mang nga kun ngu chye mayu yang, dai Fred bot, ndai robot mai sa shaga la. Ya ndai Chyum laika mung, anhte na matu gaw Bible bot rai nga, Karai Kasang hpe e, anhte ni Karai Kasang ngu gara hku ta, anhte makam sham hkrun lam hta e, anhte yu ai ten, lung ai ten, anhte gara hku sak hkrung ra na ta ngu, nang consult galaw mayu yang, ya Amy ngu kashu gaw kaji dwi hte shaga mayu yang, Fred bot kaw sa shaga mai. Anhte gaw, anhte makam sham hkrun lam hta e, yu ai, lung ai, Karai Kasang ngu gara hku ta ngu hpe chye Chyum laika mungga kaw hti ai shaloi gaw, dai, shi hte anhte ni bawng ban lu ai, shi hte hkawm sa lu ai, ndai lam hpe e, anhte byin tai lu nga. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw, na mungga, na matsun maroi, na sakse, ndai lam ni hpe ngai hpe sharin ya rit, ngai hpe lam madun ya rit, ngu na tsun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte Chyum laika lu ai ni gaw, mungga lu ai ni gaw, anhte Karai Kasang hte anhte ni tsun shaga na, Karai Kasang kaw na anhte ni bawng ban ai lam, hpaji jaw ai lam hpe anhte hkam la mai ai shara rai nga ai. Anhte Shakawn Kungdawn sara wa matut nna shi ndai daw, ndai paragraph dalet hpe gara hku shi jahtum ai ta nga. Nye a myit hpe nang hpaw ya ndai majaw, nang htet da ai lam de ngai gat nga nngai. Shi nan hpang dat ai gaw, nye a myit masin, ngai gaw da nhpu kaw e jum nga ai da. Si ai shara, kaya kahpa hkrum ai shara, yawn hkyen ai shara kaw na shi hpang wa. Rai timung, Karai Kasang a mungga hpe shi hpe e lam madun na, ndai zawn re ni shi lu la ai shaloi gaw da, grau nna gaw, nye a myit hpe nang hpaw ya ndai majaw, English hku na gaw, "When you enlarge my heart," nye myit masin hpe nang hpaw ya ai. Ndai grai ahkyak ai, anhte myit masin. Anhte kanu kawa ni, anhte sara ni, tsun ging ai ni gade tsun u, gade jaw ai tsun u, madat hkam la ai wa a myit masin ready n byin yang, shi ready n yang gade tsun tsun hpa akyu n rawng ai. Ndai hpe Shakawn Kungdawn sara wa gaw chye nga ai. Ngai na mungga ni gaw rai sa, ndai ni gaw rai sa, nye myit masin hpe mashawng nang naw hkyen lajang ya rit, enlarge my heart. Anhte akyu hpyi ga ndai rai ra. Karai Kasang a mungga hpe ngai chye na lu na matu, nye myit masin hpe e nang lajang ya rit. Ana yaw, Yeremia, myihtoi Yeremia tsun ai wa, myit masin hpe kadai chye na lu a ta, da. Yawng mayawng hta na chye na yak dik ai gaw myit masin rai nga ai. Anhte myit masin hpe anhte n chye ai. Anhte myit masin hpe anhte n dang ai. Dai rai nga ai. Ya ndai Shakawn Kungdawn sara wa, ngai ndai hku galaw na, ndai hku di na, ngai ndai hku rai na, ngu gaw, tsun gaw mai rai timung, myit masin mung shi hte shi rai nga, nang myit da gade rai timung, dai majaw New Year resolution ni, ndai mungdan gaw 30, 40% byin byin ai ngu gaw ye, myit da gaw, ye, dawdan da rai sai, rai timung, anhte myit gaw dai hku rai mat wa, shi ten hte galai mat wa. Dai majaw, Shakawn Kungdawn sara wa gaw dai. Dai majaw, anhte tara hkaw ai shaloi mung, anhte marai ngai ngai tsun ai shaloi mung, anhte Karai Kasang gaw anhte nawk kyu hpyi ap nawng ra. Ngai tsun ai ga hpe madat hkam la na ni myit masin hpe nang hkyen lajang rit. Dai majaw nang gade kaja ai ga rai timung, Karai Kasang n lawm jang, na a mazun shun ai hte gaw mu n byin ai. Karai Kasang lawm ra ai hku rai nga, mara masha langai mi na na matu, hkam la lu na matu. Dai hpe anhte mu lu ai. Dai shaloi gaw da, myit, jahtum Shakawn Kungdawn sara wa gara hku shabyin, shi gaw wa nhpu kaw na rai nga, rai timung, nang ngai hpe myit masin hkyen lajang na hpaw ya shaloi gaw da, nang htet da ai lam de ngai gat nga nga, gat na nngai da. I will run. Myit gaw wa jut kaw sa, magaw htingkung mat na nga re gaw she. Ngai htaw, ya rai timung, ya ngai kagat na da. Nang htet da, nang hkawm sa shangun ai lam hta ngai gaw kagat hkawm sa na nngai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw Karai Kasang hpe matut na machyu nga, ndai hkawm na hkrun lam kaw ngai hkrai gaw n mai byin ai. Nang ngai hpe karum ya rit. Shi hte rau rai jang e hkawm lu na. Anhte 1992 ning ndai Summer Olympic, ndai Barcelona kaw galaw ai. Dai shaloi mita 400 kagat ai ndai England kaw na wa gaw, shi kadai mung ndai wa gaw dang na re ngu sawn da ai. Rai timung, shi kagat na du wa na mahka gaw hpa hpyi mat ai ta nga, shi dai hamstring lagaw yak hten mat na, shi gaw n lu kagat jahtum mat ai ngut na mahka. Masha ni gaw mau ma ai, gara hku di na ta ndai wa. Shi na pan tai n du na. Dai shaloi shawa masha kaw na, la langai mi gat pru wa na, ye, shi hpe e, bai shadaw la ai hte, ye, marai lahkawng arau sha, bandung de arau sha hkawm na shadu ai lam hpe e, TV hkan anhte yawng hkra mu lu ai. Dai shi, shawa kaw na gat pru wa gaw shi kawa rai taw nga. Ndai hku sha rai nga, anhte ni makam masham hkrun lam hta e mung, Karai Kasang gaw anhte hpe e, anhte hkawm ra ai bandung hkawm sa lu na matu, Karai Kasang gaw shadaw shangang na, shadaw shalan na ra nga ai, nga na Shakawn Kungdawn shara gaw yin la lam rai nga ai. Ya dai ni anhte hkam la na, Madu Yesu Hkristu a lusha poi hpe anhte myit yu shaloi mung, Madu Yesu Hkristu gaw ndai pungkung kawng lam, shi a sasana hkrun lam, hkam si, si hkrung si htang hkrum na matu gaw, shi a shinggyim masha langai hku na gaw, shi a matu grai yak ai hkrun lam rai nga ai. Dai majaw shi nampan sun kaw ai Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Mai byin yang gaw nye Wa e, mai byin yang gaw ndai gawm hpe shalai kau ya rit. Rai timung, nye a myit ra n rai, na a myit ra rai u ga. Shi a myit ra ai hpe e yin la let, Karai Kasang a n-gun atsam hte ndai shi sa ra hkawm ra ai pungkung kawng de shanhte du hkra hkawm sa na shi a sasana magam bungli hpe e awng dang ai hte e ap nawng lu ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai ni anhte ni ndai hkam la na tsabyi hpe anhte ni lu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu a madat mara ai lam, Madu Yesu Hkristu a Karai Kasang hpe kamhpa ai hte hkawm ai hkrun lam hpe anhte myit dum let, anhte rau sha chyeju shakawn let, ndai shana lusha poi de sit shang sa wa ga, ngu yawng hkra hpe saw let chye ai hku re. Dai ten hta chyeju hte tsawra ai kanu kawa hpungtau mare lahkawng shawng de e, poi daw garan na matu.